Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Seg axmas d yiwet l'exception bac ad xedmeɣ live di Facebook. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef yiwet lḥaǧa kan yellan, bɣiɣ ad ṭelbeɣ ṛṛay-nwen, au fait, ad ṭelbeɣ ṛṛay-nwen. Ad yi-d-tinim, ṣafi tura waḥid aseggas-ayagi-nni, nekk xeddmeɣ d la psychologie s teqbaylit i Leqbayel-nneɣ. Nniɣ-as ahit, ad sen-d-yawi quelque chose n talwit, ad sen-d-yawi quelque chose n lefhama, ad sen-d-yawi quelque chose. Mi ttwaliɣ belli Leqbayel-nneɣ ḥemmlen anda ara ẓren ajdid ad mmaɣen akk fell-as. Umbeɛd ad d-iḥḍer un certain moment kan, ad d-iḥḍer un certain moment, dayen, ccɣel am akkenni, ccɣel am akken ḥeqren lɛibad i sen-d-ittawin ajdid. Donc, nniɣ-d nekkini, ṣafi aseggas-agi nxeddem la psychologie du comportement, la psychologie warrac imecṭaḥ, familiale, sociale et politique. Et donc, ass-agi-nni, ufiɣ belli lɣaci ttruḥun-iyi de plus en plus. Ce qui veut dire, d ayen i wen-d-nniɣ. Sfehmeɣ-awen tikkelt iɛeddan dans les pathologies, deg warrac imecṭaḥ neɣ d imeqqranen, nenna-d la pathologie i yuɛren cwiya, anida imawlan ur s-zmiren ara, nnan-d c'est l'hyperactivité, le TDAH, TDAH. Donc c'est l'hyperactivité. Ass-agi-nni, ufiɣ-d belli Aqbayli, Leqbayel, la plupart, Leqbayel, zemreɣ ad d-iniɣ 99% Leqbayel, sɛan akk l'hyperactivité. Acuɣer? Un hyperactif, nenna-d deg warrac imecṭaḥ, anida un hyperactif, d acu amek i s-qqaren, il s'ennuie très vite. Ça veut dire, ad iruḥ ad s-tefkeḍ ajewwi, ad ilɛeb s-yes pendant, je sais pas, un jour, deux jours, neɣ trois jours, ad k-yini dayen, ur tuḥwaǧeɣ ara ajewwi-agi, bɣiɣ ajewwi nniḍen. Ha-tt-a. Donc, Aqbayli ass-agi-nni, mec ara d-yaweḍ wejdid, amek i s-qqaren, ar les réseaux sociaux, ad n-tafeḍ merra mmɣen merra f ujdid-nni, sauf qu'au fur et à mesure kan yettruḥ. D acu daɣen i remarquiɣ belli Aqbayli daɣen, non seulement que c'est un hyperactif, mais aussi yettwaxdem ccɣel uɣerbal. Yettsifi, yerna daɣen, amek i qqaren, izzi, izzi, yuɣ aserfiq. Tagi, amek i s-qqaren, les devinettes, timɛaynin i neqqar zik. D acu mi qqaren, ittezzi, izzi, yuɣ aserfiq? D aɣerbal. Acuɣer? Parce que yettsifi. Aqbayli exactement yettwaxdem ccɣel uɣerbal. Ad yečč tiɣrit, ad idewwer, ad idewwer kan, ad yečč tiɣrit, ad idewwer, ad idewwer kan, ad yečč tiɣrit. Sauf que mi ara yečč tiɣrit, ma tremarkim aɣerbal, acuɣer i kkaten aɣerbal akkagi sur le côté, bac iwzan ad qqimen, amek i s-qqaren, ad ɣlin, amek i s-qqaren, ssmid-nni ad yeqqim sufella, arqaq ad yeɣli, lḥaǧa n wayen diri ad teqqim sufella. Nekkni daɣen akken i nxeddem, nekkni nettwaxdem ccɣel iɣerbalen, ce qui veut dire, au fait, ad nruḥ f yiwet la trajectoire akkagini, umbeɛd ad nečč aserfiq, ad nečč aserfiq, d acu ara neqqar? Ad neqqar d la faute n wihin, la faute n wa, la faute n wa. Donc, yettwaxdem exactement ccɣel uɣerbal. Nsett toujours tiyita, mi nettuɣal toujours ar dinna. Sauf que ur s-neqqar ara, atan ansa d-yekka la faute-iw, d la faute-iw wakka, neɣ ad steɛṛfeɣ belli d nekk i iɣelṭen. Ala, d acu neqqar toujours? Neqqar toujours la faute n wihin, la faute n wagini. Acu ara wen-d-iniɣ tura nekki? Acu ara wen-d-iniɣ? Wen-d-iniɣ belli Aqbayli ass-agi-nni ur yezmir ad iɛiwed une stratégie, un mode de vie. Nekkni nettwasteɛmer, ça fait des siècles et des siècles, ulac wi d-ikcimen ara ar tmurt n Lezzayer bac ad aɣ-yesteɛmer. Ass-agi-nni ur nesɛi ara nekkni Aqbayli, qelbeɣ akk ad ẓreɣ anti la religion-ines, ur walaɣ ara, ur walaɣ ara akk anti la religion Aqbayli. Ass-agi Aqbayli nekk ɣur-i ur yesɛi ara la religion. Wagi nekk d chrétien, est-ce que d ṣṣeḥ? Wagi nekk d ineslem, est-ce que d ṣṣeḥ? Wagi nekk d abudiste, est-ce que d ṣṣeḥ? Donc, ur neẓri ara, ce qui veut dire, au fait, on n'a aucune religion. Ad nuɣal ar yiwet nniḍen daɣen i yellan daɣen très, très importante. Ass-agi nekkini, je ne vise personne, tfehmem-iyi, juste bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ, d'ailleurs, ad ruḥeɣ ad testiɣ iman-iw ma yella ur sɛiɣ ara le Covid, parce que ass-agi ɛyiɣ mliḥ akked et tout. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan daɣen, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli Aqbayli, d netta, au fait, i ineqqen argaz aqbayli. Donc, mačči di le domaine kan di la politique, neɣ di le social, neɣ di le culturel, di kullec. Ass-agi-nni, Aqbayli ur yezmir ara ad yerfed gma-s aqbayli bac ad d-ibin di leǧnas. Ass-agi-nni Aqbayli, ma yella yebɣa ad yili, il est reconnu à l'échelle internationale, la seule moyen bac ad d-ibin, c'est que ilaq ad t-refden waytma-s. Nekkni aytmaten-nneɣ Leqbayel, nekkni ur nettemyerfid ara bu gar-aneɣ. C'est pour ça, des fois, c'est pour ça i wen-qqareɣ, izzi, izzi, yuɣ aserfiq. Ad iwet, ad iwet lmeǧhud-is merra, la force merra i yesɛa merra, ad iruḥ bac ad d-ibin, alors que c'est pas dans l'essentiel. La stratégie i yessexdam Uqbayli ass-agi bac ad d-ibin, c'est une très, très mauvaise stratégie. Mais malheureusement, c'est que ur yekkat ara bac ad d-yaf une autre stratégie nniḍen lɛali bac ad yexdem, bac ad d-ibin. Ass-agi-nni, Leqbayel, tura nṭalet, par exemple. Leqbayel i nesɛa, banen-d à l'international, ur d-nhedder ara kan au national. Wa yeɣra, wa yeffeɣ-d d, amek i s-qqaren, wa yeffeɣ-d c'est un ingénieur, wa yeffeɣ-d, kul yiwen d acu i d-yeffeɣ. Ass-agi-nni, mačči d Leqbayel i t-irefden, ass-agi-nni, d yiman-is, s ddreɛ-is i d-yeffeɣ d Aqbayli. Sauf que, D anda i yella lɛib ciṭuḥ, lɛib iḍelli ur nɛawen ara winna, sauf que asmi d-iban à l'international belli d aqbayli, ad ttpartajiyen, mi ara s-qqaren wagi d aqbayli, bravo, bravo, d aqbayli. Ad wen-d-rreɣ yiwet daɣen anda sen-truḥ i Leqbayel-nneɣ msakit, anida sen-truḥ. Eric Zemmour. Eric Zemmour, selleɣ deg wacḥal tagi, Eric Zemmour d aqbayli, amek i s-qqar akka daɣen i Wuṛumiyen nniḍen daɣen d aqbayli, et tout ça. Et après, xedmeɣ akka, ruḥeɣ sur Wikipédia, ṭalleɣ Eric Zemmour, ur yesɛi ara aucune racine n Leqbayel, aucune racine n Leqbayel. Baba-s ilul waqila deg Constantine neɣ anida, umbeɛd ruḥen ar la Tunisie. Init-iyi-d amek Eric Zemmour d aqbayli. Ya wladi, Eric Zemmour, c'est un homme, c'est un politicien. Yeḥwaǧ les suffrages, yeḥwaǧ ad t-ɛiwnen medden, yeḥwaǧ bac ad yuɣal président de la République. Eric Zemmour ass-agi-ni, ur yesɛi ara ɣur-s aɛrab neɣ ineslem neɣ aqbayli, c'est la même chose. On a tous la même tête, on a tous, on vit tous dans le même pays, on a tous la même étiquette. Ce qui veut dire ass-agi-ni, mi ara qqaren, ma selleɣ nekk lɛibad qqaren-iyi-d Eric Zemmour d aqbayli, ḥeqq Rebbi a wladi, ma ẓriɣ amek ara refden Eric Zemmour ad ɣeḍren yiwen-nsen. Maɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi, meskin, uqbel ad yemmet, ulac d acu d-ssufɣen ara fell-as. Itabaɛ irgazen, tabaɛen-t yergazen, tagi ɛad tura d ayen kan le plus grave i d-sliɣ. Anida, tfehmem-iyi-d. Donc, ass-agi-ni aqbayli, ma yerfed iman-is, ad yerfed iman-is s yiman-is kan. Ass-agi-ni lɛibad, par exemple, imawlan ttceyyiɛen-d dderya-nsen ar l'étranger bac ad ruḥen ad xedmen, ad ruḥen ad ɣren, iba znuzuyen tiɣeṭṭen, znuzuyen ixxamen, znuzuyen ṭumubilat bac ad ssekren iman-nsen. Ass-agi les mêmes étudiants i yellan, par exemple, di l'Europe, anida aqbayli yezmer ad ten-iɛiwen, ma ur ten-yettɛawan ara. Ala, ad qqimen, ḥaca ma yella uqbayli-nni, baba-s yezzenz ṭumubil, yezzenz axxam, yezzenz lmelk, bac ad iruḥ ad iɣer meskin di l'Europe neɣ anida nniḍen, asmi ara d-ibin belli yuɣal c'est un grand médecin, neɣ c'est un chercheur, neɣ d acu, après merra widak i ilaqen akken ad t-ɛiwnen, ad ruḥen ad ttazzalen bac ad d-awin la notoriété, ad s-qqaren, ah, d argaz lɛali, bravo a gma, bravo a gma, bravo a gma. Ce qui veut dire, ufat a Leqbayel, ma tebɣam ad tettwassnem à l'échelle internationale, ilaq ad trefdem aytmaten-nwen. Mais malheureusement, malheureusement, tettwaxdemem ccɣel iɣerbalen. Tfehmem-iyi-d? Anda ttikkiɣ même nekki d aɣerbal daɣen nekkini. Anida tettsifiyem lɣaci? Anida ur testeɛrifem ara, ur testeɛrifem ara s les fautes i txeddmem kunwi bac ad tessiwḍem ad d-tbinem à l'échelle internationale. Ass-agi-ni, ma yella heddren deg la télé fell-aneɣ, parce que tout simplement uḥwaǧen-aɣ. C'est pas parce que steɛṛfen yes-neɣ, uḥwaǧen-aɣ. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, nekkini, ad wen-d-iniɣ lḥaǧa kan. Nniɣ-awen-d imi kumaṣiɣ live-agi, nniɣ-awen-d nekk ad awen-d-fkeɣ, ad awen-d-fkeɣ asteqsi, ad yi-d-tefkem ṛṛay-nwen. Avant, iwumi ad d-ruḥeɣ ɣer dagini, ha-ten-ah les bâtiments-agi, ha-ten-ah, ha-ten-ah a wladi. Qqaren-ak Paris n'est pas fait en un jour. Ur tettwabna ara, Paris ur tettwabna ara deg yiwen wass. Ce qui veut dire, dduklen aṭas, aṭas n leǧnas i yedduklen di ddunit, bac ad d-ssufɣen timura-nsen, ad d-binent di l'international. Nekkni ass-agi, Leqbayel, d acu i nessen? Nessen yiwet n lḥaǧa kan, yerna on est excellent, on est excellent deg-s, nẓerr merra leɛyub n medden merra, mi deg leɛmer neẓra leɛyub-nneɣ. Ass-agi-ni, Fransa, par exemple, anida tebna les bâtiments-agi-ni, soi-disant, par exemple, llant waḥed, nezmer ad nini waḥed 40, 50 familles i yellan daxel les immeubles-agi-ni. 40 et 50 familles, wagi, vite fait kan i d-nniɣ, llant jusqu'à 100. Ce qui veut dire, ass-agi-ni, nnejmaɛen, par exemple, Iṛumyen, ama d leqmaqam, ama d ṭṭebba, ama d les ingénieurs, ama d imaṣwaten, ama d, amek i s-qqaren, wid i ixeddmen di le génie civil, akk, et cetera, bac ad xedmen yiwet la tour am tagi, ara yawin toute une population, tout un quartier, par exemple, dinna ɣur-neɣ. C'est parce que tella lemɛawna bu gar-asen. Nekkni ass-agi deg wacu i nettemɛawan? Nekkni ass-agi amɛawan-nneɣ, ilaq ad d-nesbin iman-nneɣ di les réseaux sociaux, ataya nɛawen. Sauf que les réseaux sociaux-nni i d-nexdem akken nɛawen, labudda newwi-d yir aṭilli, newwi-d une mauvaise, amek i s-qqaren, newwi-d tiṭ, newwi-d tiṭ. Nekkni s les gestes i nxeddem ass-agi di tmurt n Leqbayel, anida nettawi-d lmeḍra i yiman-nneɣ. Peu importe, tagi neɛlem yes, comme nenna-d nettwaxdem ccɣel iɣerbalen, izzi izzi yuɣ aṣerfiq, donc ur nesteɛrif ara s les erreurs i nxeddem nekkni. Donc ass-agi nezmer ad d-nini yiwet n lḥaǧa kan, c'est que on est dans un point, aqjun-nni kkaten akken ad d-iɣes taseṭṭast, nehder-d yakan fell-as. Et donc, nettwaxdem ccɣel uqjun-nni yebɣan akken ad d-iɣes taseṭṭast, ur yezmir ara ad tt-id-iɣes, idewwir kan din. Nettwaxdem ccɣel iɣerbalen, nettsifi, nettsifi di lɛibad, anida nettekkes lɛibad, lɛibad i nuḥwaǧ nettekkes-iten, nettruẓ-iten, akken ara d-nessegri d acu ara d-yegrin. Kun ǧǧaɣ kunwi ad tmeyyzem d acu ara d-yegrin. Donc, akken i wen-d-nniɣ, nekk ass-agi-ni xedmeɣ-awen-d la psychologie du comportement pendant aseggas. Récemment, fkiɣ-awen-d une solution akken ad nekkes la corruption, par exemple, di tmurt n Leqbayel. Llan lɛibad ruḥen-d neɛren-iyi, llan-d lɛibad ruḥen ssexṣaren-iyi-d, au lieu ad d-inin bravo, c'est une bonne chose, au lieu ad k-qqaren merra, iyyaw ad nxedmet lḥaǧa lɛali, iyyaw ad nekkes la corruption-yagi-ni, alors que la solution-yagi, c'est une bonne solution. Donc, ass-agi, ni ccɛeb ur d-yekkir ara bac ad appliquin la loi-yagi d-nnan akkagi-ni, ni même les partis politiques, ni même les personnalités, ce qui veut dire, au fait, nebɣa la démocratie, alors que ur tt-nebɣi ara, nebɣa la liberté d'expression, ur tt-nebɣi ara, nebɣa ad nekkes la corruption, xaṭi, ilaq kan ad neqqim s zdaxel, parce que nekkni c'est des opportunistes, ce qui veut dire ass-agi, c'est pour ça wen-d-qqareɣ, aqbayli yettwaxdem ccɣel uqjun-nni kkaten akka di ɣeẓṭas, idewwar kan din, idewwar kan din, idewwar kan din. Tura nekkini, asmi uɣaleɣ xedmeɣ les lives-inu sur YouTube, ur ten-xeddmeɣ ara pour rien. Nniɣ-awen, nekk, je suis dans la recherche. Bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que widak i yi-ttabaɛen kan di Facebook, est-ce que yi-ttabaɛen di YouTube? Ufiɣ-d ass-agi-ni belli wid i yi-ttabaɛen di Facebook, ad wen-yeɛfu Rebbi, wid i yi-ttabaɛen, toujours ttabaɛen-iyi di YouTube. Wid i yi-ttabaɛen di YouTube, déjà, ad sen-yeɛfu Rebbi daɣen-nni. Mais par contre, merra widak i yi-ttabaɛen kan di Facebook, parce que, soi-disant, dinna, peut-être, ahat ur d-rebḥeɣ ara quelque chose, alors que di YouTube, deg uqerray-nsen ccɣel, ma kan ad rebḥeɣ ciṭuḥ, alors que ur ṭṭalen ara belli ttɛawaneɣ-ten différemment. Qqaren-ak, tout travail mérite salaire. Ça veut dire, win ara wen-d-yawi tamusni, ilaq ad yettwaxelleṣ. Ass-agi nekkini ur ttwaxelleṣeɣ ara financièrement, ur ttwaxelleṣeɣ ara ni s la reconnaissance, ni absolument rien. Ce qui veut dire, ass-agi-ni mi xedmeɣ les lives-agi-ni di YouTube, anida twaliɣ, par exemple, ad tafeḍ tameṭṭut tceṭṭeḥ, ad tafeḍ texdem ḥaǧa ma 150 000 vues, akk, et cetera. Est-ce que ccḍeḥ, c'est l'équivalent d'une leçon de psychologie, par exemple, i warraw-nneɣ, neɣ i yexxamen-nneɣ, neɣ di la société-nneɣ, akken ad nqerreb ar zdat, akken ad neddu ar zdat, akken ad naf iman-nneɣ? Donc, ass-agi-ni, nnan-d la psychologie, ad tabaɛen 10 medden, tameṭṭut ma yella tceṭṭeḥ, ad tabaɛen 150 à 200 000 personnes. Ha-tt-an a wladi, anida tella la culture-nneɣ, init-iyi-d tura, ma d agla lɛebd ara wen-d-iheddren f la culture, ur d-heddreɣ ara kan fell-ki, parce que ttruḥeɣ s YouTube daɣen, anida ttafeɣ aṭas, par exemple, les historiens, anida ur d-ttbinen ara, même pas. Ttwaliɣ, par exemple, kif qqaren, wid i iheddren f la culture, ur d-ttbinen ara, même pas. Wid iheddren f l'histoire, ur d-ttabaɛen ara, même pas. Msakit, umbeɛd ad s-taliḍ, yiwet ad tafeḍ, akken wen-d-nniɣ akka, tceṭṭeḥ, et je ne suis pas contre, parce que ça fait partie de notre culture. Ad tafeḍ, c'est des milliers, des centaines de milliers de personnes i t-itabaɛen. Dagi kan ad twalim, ad truḥem sur YouTube, ad tṭelbem, ad twalim les vidéos i iteddun, ad tafeḍ c'est des vidéos anida ur ẓriɣ ara d acu ara d-awint de quelque chose de positif et l'évolution de la Kabylie neɣ des Kabyles. Dagi ara twalim kan, mebla ma yella teɣram, mebla ma teffɣem d ṭṭebba, mebla ma teffɣem d, je sais pas, des ingénieurs, neɣ des savants, neɣ quelque chose comme ça, ad teṭṭalem juste anta la vidéo i d-yettawin aṭas les vues, anta ur d-yettawin ara aṭas les vues. Din ara twalim l'évolution de la société kabyle. Est-ce que ad tdéveloppi neɣ ur tdéveloppi ara? Nekkini, c'est pas pour vous décourager ni quoi que ce soit. Nekkini, ass-agi, ur wen-d-qqareɣ ara, ruḥet ad tɛiwdem d lɛaqliya-nwen. Aqbayli ass-agi yeẓra kullec, yessen kullec, yefhem kullec, ur tezmireḍ ara ad s-d-tawiḍ absolument rien. Ass-agi-ni, aqbayli ixeddem une politique de sanction. Ça veut dire, ur teddiḍ ara yid-i, eh ben, ur k-ttabaɛeɣ ara. Ass-agi ur telliḍ ara, ur yi-tefkiḍ ara lḥeqq i nekkini, azekka ur k-ttakeɣ ara lḥeqq ula d keččini. Donc, nekkini tura, la prochaine étape, anda i wen-d-nniɣ di la recherche, i xedmeɣ di la recherche de la psychologie du comportement et la recherche des pathologies, ass-agi-ni nekkini ad uɣaleɣ ad ḥebseɣ les lives s teqbaylit, ad ten-ḥebseɣ, mais définitivement. Acuɣer? Parce que ad ruḥeɣ ad xedmeɣ des lives s taɛrabt. Donc, Aɛraben-nni nekreh akken, ça fait des années, ad ruḥeɣ ad tentiɣ cwiya ɣur-sen, ad ruḥeɣ ad seyyiɣ ɣur-sen, ad ẓreɣ ma d agla yi-neɛlen, ad ẓreɣ ma d agla yi-tebɛen, est-ce que ad ẓreɣ ma yi-ttexṣaren s baba akked yemma, ad ten-irḥem Rebbi, ad ẓreɣ widak-nni i neḥqer akkenni, Iɛraben-nni i neḥqer akkenni, Iɛraben-nni i nekreh akkenni, Iɛraben-nni i s-neqqar akken c'est la race pourrie, akk, et cetera. Ad ruḥeɣ daɣen, amek i s-qqaren, inselmen i neqqar akken c'est la race pourrie. Ass-agi-ni ad ruḥeɣ ad sen-xedmeɣ s taɛrabt. A wladi, ur ssineɣ ara taɛrabt, mi ad ḥefḍeɣ. Nekkini, uqbel ad xedmeɣ live s taɛrabt, wellah, ma ẓriɣ même pas amek ara tt-sellkeɣ, ad sen-hedreɣ qbel, ad s-iniɣ ur yettjujjit ara. Akken i wen-d-qqareɣ akken, kunwi ur yettjujjit ara. Ma yella ɣelṭeɣ-d, umbeɛd ttruḥun-d lɛibad qqaren-iyi-d, issin ad thedreḍ taqbaylit, ur tessineḍ ad thedreḍ taqbaylit, et cetera. Ad ẓreɣ aɛrab ass-agi-ni, ad s-d-fkeɣ une information f arraw-is amek ara ten-irebbi, f arraw-is amek ara ten-isali, f imawlan-is, f imawlan amek ara refden iman-nsen. Ad ẓreɣ ma yi-neɛlen, sûrement, sûrement, amenzu ara d-iruḥen yi-neɛlen, ma yella xedmeɣ-d live s teqbaylit, s taɛrabt plutôt, d aqbayli ad d-iruḥen ad yi-neɛlen. Tagi-nni à 100%, non, mačči à 100%, ɣelṭeɣ, à 10 000% d aqbayli ad d-iruḥen ad yi-neɛlen. Donc, ass-agi-ni, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, Wid yebɣan ad ɣ-itbeɛ s taɛrabt, ruḥet tebɛet-aɣ. Donc, à partir n wass-agi-nni, les lives s teqbaylit fuken, ad nexdem les lives s taɛrabt, wa d-rnuɣ s tefransist. À part ça, d acu ara wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Et à la prochaine, inchallah. Aya bqa ɛla xir.